Ernesta, ki pa bezwen gran lentrodiksyon, mon a les li e i ava dir ek zot de parol. Msye Ernesta. Yes, Bob! Anse Royale, bon lapremidi. Annou donn Flory Larue en gro lanmen, tou nou sipor pour Anse Royale. Mezanmi, ozordi i dernyen rali ki nou fer. Si zot mazin byen, Dimans prosen, nou pou dan en gran motorcade pour selebre laviktwar. Petet bokou nou pa realize sa 7 zour ki reste, i 7 zour ki nou bezwen travay pli for. Mon konnen nou tou nou fatige. Mon konnen tou bann kandida dan distrik ek zot lekip i fatige. Me selman nou bezwen war resours dan nou menm pour nou travay dir pour ankor 7 zour. Eski nou fatige? Non! Mezanmi, depi dernyen rali LDS, Freedom Square, Parti Lepep pe fer ditor son bann prop siporter. Zot pe harass dimoun, zot pe menas zot bann prop siporter. Nou tou ki la, nou konnen lekel bann siporter Parti Lepep ki ganny menase. Annou nou tou, konman aktivis LDS, annou fer louvraz dan sa prosen 7 zour. Annou al kot zot, donn zot zot sipor, donn zot nou lankourazman pour zot donn nou en vot le 10 Septanm. Si nou les zot tousel, zot pou perdi. So, mon pe demann nou tou, annou tyonbo lanmen bann siporter Lepep ki'n fristre e pa konnen ki zot pou fer. Akoz zot bezwen nou. Nou en bann dimoun lib e nou konnen ki savedir laliberte. Annou fer zot osi konnen ki savedir laliberte. Depi la ziska zour eleksyon, Sanmdi, en ta keksoz pou pase. Lepep pou fer tou sa ki kapab pou met lafreyer dan Seselwa. Bokou nou i ankor mazinen pour dir zis avan eleksyon, ti annan gaz ki ti ganny tire dan labank, ti annan dimoun ki swadizan ti le met dife partou, me zanmen personn in ganny zize. Tousala pou arive dan prosen 7 zour. Sel kestyon ki mon demann zot, pa les sa fatig nou. Parey zot menm zot dir, tousala pou pas lo nou parey delo lo fey sonz. Annou pa pran zot traka. I annan en pti keksoz ki delika, mon pa tro kontan koz lo la, me in ariv ler pour koz lo la. En kantite dimoun in call mwan, in dir mwan koumsa, konnen ki pou arive le 10 si LDS ganny eleksyon? Solda pou pran pei. Ozordi mon fer zot konnen, napa larme dan sa pei ki kapab bat LDS. Mwan, Robert Ernesta, mon annan en mesaz pour James Michel. Zanmen dan mon lavi mon'n war en zonm sitan per parey James Michel. Zet en zepong obor li, son leker i arete. E normalman tou dimoun per ki fer dimoun per. Si en boug pa per, fer ou kanmarad per. Mon annan en mesaz pour James Michel. Mon en solda, mon en solda. Dan LDS, i annan solda pli solda ki solda. Nou, nou pa vin vyolan dan pei. Me selman, i bezwen konnen kot son limit i arive. Mesaz pour li se, ek LDS, James Michel, ou pa zwe. Solda Seselwa in fer serman pour defann Seselwa. Tou solda i konnen sa. Zis James Michel ki pa konnen akoz i pa en solda li. I ti al dan store, i ti pran liniform, i ti pran ren met lo son zepol. Ler lega i pase dan fey sek, i kasyet. Annou dir li byen kler, napa larme ki pou bat LDS. Mezanmi, annou desann, annou fer nou louvraz, e Dimans prosen nou pou dan en motorcade ki napa finisyon. Annou siport kandida LDS, annou donn zot en vot, e annou dir zot, zet anba. Ki nou pou dir zot? Mersi. Donn Msye Ernesta en lanmen, silvouple.